impamvu twahisemo urutomate ubwa mbere urutomate rufite akamaro kanini cyane ku magara y'abantu. Ubwa mbere urutomate rurakinga indwara z'amaso. Urutomate rurakinga izo ndwara z'umutima, rugakinga n'indwara z'ibyaduka zishobora gufata ubwonko. Kandi urutomate ahanini rugizwe na vitamine C. Abahinga bo baduhanura ko ritorenga umuntu atihereje urutomate. Nukuri. Cyumva ko urutomate rufite akamaro kanini. Kandi hambavu yako kamaro k'urutomate erega impamvu twaruhisemo twashatse duteza imbere na wa murimi w'urutomate. Abarimyi impamvu twahisemo no gahe muhinga twabonye ko barima itomate ariko bakabaraho bashorera umwimbo wabo ugasanga zaboreye mu murima. Uburimyi twavutse buhari mugabo n'abavyeyi bacu kumbure babandi bose usanga batanagiye ku ishuri ugasanga byukuri n'abarimyi babayeho barima mugabo uburimyi n'ubundi bikako butera imbere. Sinzi yuko byo bikomoka ku kuba harima donc ngira batafisemo ubumenyi none mwebwe rera abize muratanguye kubizamwo munzane n'ubumenyi bushasha akabijya muce mugira ko munahingura. Novuga yuko ari ikintu kigorana abarundi burya abarundi gukorera hamwe no kuzana ikintu wagira iki kintu kimeze uku usanga bigoye. Kuvuga bo bashaka ibintu byoroshe ibintu bitagoye. Mugabo ni ikintu vraiment novuga yuko cyatugoye kandi mugabo twamenyeyo byinshi twigiyemo byinshi. Kuvuga twaramaze kuraba neza mu Burundi umuntu wese yohaza igiterwa c'itomati nta mbuto dufise. Kuvuga ivyo abo muri izabu bo bitubwira kuko twaravuganye nanje kenshi. Baravuze yuko nta giterwa c'itomati bariko barakorera. Mwibona hehe murateganya ko umunsi umwe muzokwagura kumbure hakaba ukurima hano henshi kuko uno munsi ijya ntara ya nyine ya Muyinga hariho abegeranye ivoka n'ivoka ivuye imakamba bayitwara hariya. Okay, yes, ndabaramutse ndabifuriza amahoro y'Imana n'abantu maze yongereka amagara meza n'amafaranga. Nitwa Omdi Shanjima nimba kuvyukuri mutubonye mbere kuri Agaciro Media. Kandabwiye ko mutazicuza munagire subscribe kugira ngo tumujyango munini w'abantu bama biga iby'ubutunzi development personnel. Hano tubasangiza ama opportunité tukabasangiza ibyumviro ndemabutunzi by'ukuri tukakarisha ubwenge mu bintu bijanye na development. Wale wese agomba gutera imbere byanke bikunde kuko nyine birakunda ariko birekene ko twire ubumenyi butandukanye. Rero twagende mu ntara ya Muyinga murana ahantu ndi muri quartier washaka iki VIP tugendeye uruganda ruhingura bimwe mu byo turima. Murazi ko twamanze ko turabahimiriza kurima ariko hariko harazire ubundi bwenge n'ubundi bumenyi by'ukuri bavuga ati nyawo nabijya turima turashaka kubikonserva tukazobijyana cagihe kindi bitazoba bihari. Abasoma Bibiliya niyo babizi neza kwa Joseph ko byagenze mu Misiri ati hazoza ko muri kindi gihe cinzara ubu rero bihari reka twige kuntu tuce tubigenza. Rero bagenzi nababwira ko kuri Agaciro Media turazunguruka igihugu cyose tukabarondera by'ukuri bya bintu abarundi n'abarundi kazi bakeneye bya bindi twizera ko wari wese byumufasha. Yes, tukona bamenyesha kandi ko iruhande y'ivyo duherutse gushira habona igitabo muri ukwezi kwa gatatu twamaze igihe kirekire turiko turandika. Ni igitabo bikoranijemo ivyimviro by'abagwiza tunga benshi cyane muri kino gihugu babandi bose n'abandi mukunze kuvuga amazina manini muri kino gihugu. Donc batanze ubumenyi by'ukuri bujanye n'iterambere cyane cyane kujanye n'amafaranga. Nta muntu umwe taronka amafaranga murabizi bagenzi ariko hari ubumenyi by'ukuri abantu batabazi kuronka amafaranga wari wese yoronka muga kuyarambana nico kibazo. Donc abagwiza tunga rero baratanze ivyumviro byinshi niza ko bikenewe n'umunyeshure bikenewe n'umujene chômeur bikenewe n'umusalariye n'uwo muntu yikorera twiwe ibintu arabikeneye. Bagenzi tugomba gukasha ubwenge ujya amafaranga akurikira basetinze umutwe ukurema amafaranga nyene. Yes, ariko kandi nobabwira yuko mukeneye ico gitabo mushobora kutwandikira ngaha maze gitabo mu gitora turiko turatunganya kumure no kuntu abari hanze cyangwa bari kuri yaho dukorera
nawe ushobora kubashikira twinjire mu ruganda none badusobanurira ibijanye na bino bikorwa bikorakora. Ego nitwa Butoyi Siriake nkaba ndi umwe mu basanzwe bakorera muri bino ruganda yego ruhingura itomate. Imbere yuko abakomure mutubwira ibijanye n'ugo rutomati cyangwe ni company muri no ntara ya Muyinga kutahazi yo munyakora kare kameze gute? Muri intara ya Muyinga kutahazi ni intara iri mu buseruko bw'igihugu. Rero uru ruganda rwacu aho ruri neza na neza tukaba turi muri quartier Mukoni imwe mu makatiye agize igisagara cya Muyinga. Niho twahisemwo kwinstara iyi koperative yacu. Donc hariho na commune Muyinga isanzwe ibaho. Ego na commune Muyinga isanzwe ibaho. Okay. Ego murahisemwo rero kurima urutomati ngira ko no kuzigwiza byose no guhingura tumenye mwe mwabihinguye muri bande. Ni wewe n'undi mugenzi wawe muri benshi muri jira mwe muri bande. Murakoze cyane. Twebwe twabihinguye turishira hamwe hari rigizwe n'abanywanyi batandukanye. Rero iryo shyirahamwe ryacu ryitwa MPPAP Burundi. Mu majambo yose ni Maison de Production des Produits Agro-Pastoraux. Ego impamvu twahisemo urutomate ubwa mbere urutomate rufite akamaro kanini cyane ku magara y'abantu. Ubwa mbere urutomate rurakinga indwara z'amaso. Urutomate rurakinga izo ndwara z'umutima, rugakinga n'indwara z'ibyaduka zishobora gufata ubwonko. Kandi urutomate ahanini rugizwe na vitamine C. Okay. Abahinga bo baduhanura ko ritorenga umuntu atihereje urutomate. Nakuri. Cyumva ko urutomate bifite akamaro kanini. Kandi hambavu yako kamaro k'urutomate erega impamvu twaruhisemwo twashatse duteza imbere na wa murimi w'urutomate. Abarimyi impamvu twahisemo no gahe Muyinga twabonye ko barima itomate ariko bakaba aho bashorera umwimbo wabo ugasanga zaboreye mu murima bose baca baterwa bakajana mu isoko bagaca batwara mu isoko ugasanga habaye ico bita concurrence. Donc bahuriye ari benshi bahuriye ari benshi bamwe barazitahanye zice zibapana. Rero tuca turimva ati kugira ngo dukemure ivyo bibazo by'abarimyi reka dushingiye koperative tuzohe tubashorera umwimbo wabo. Rero nk'ubu abarimyi nta kibazo bafise twamaze kutumenya turabashorera umwimbo wabo hama tukabafasha tugahinga itomate tukazibika. Urazi Monsieur Siriake ko abantu bafungura amatomati naje ubwanje ndimo je naho ndayifungura kubera nzi kwigyoshe gusa igyoshe njya zana gasose keza sinarinzi ko by'ukuri ifise akamaro nk'ako kose kandi nibaza ko ntari jenyene. Ego akamaro kanini no kuyihereza ntirire ngo utihereje itomate. Nariye numvise ko bikinga n'indwara z'amaso nanje zikaba zinankarira. Ego kurundi ruhande rero mwarafashe kino gitegwa kugira ngo mukigwize mugiteze imbere. Iyo societe mwavuze muri ko murakora irimwo abantu bimvukira za Muyinga donc muri benshi bimeze gute? Murakoze. Iyi societe irimo imvukira za Muyinga, Ngozi, Bujumbura. Hariho abari ngaha mu gihugu hariho n'abari hanze y'igihugu ariko turakorera twese mu runani tugahanahana ivyiyumviro. Societe ibikorwa bikagenda neza atangorane. Okay, uburimyi twavutse buhari mugabo n'abavyeyi bacu kumbure babandi bose usanga batanagiye ku ishuri ugasanga by'ukuri n'abarimyi babayeho barima mugabo uburimyi n'ubundi bikako butera imbere. Sinzi yuko byo bikomoka ku kuba harima donc ngira batafisemo ubumenyi none mwebwe rero abize munatanguye kubizamwo muzane n'ubumenyi bushasha akabijya muciye mugira ko munahingura. Eko twatanguye mu mwaka wa 2021 kuri tere ntabari ko barazihingura. Mwaka wa 2022 kandi uko 2023 2024 gushika ubu muri uyu mwaka wa 2025 navuga ko atayindi koperative ikahingura igitego cy'itomate. Ego ako urumva
amashi menshi okay none aho muri uburyo ofete muzirima mu hisoko abanyagihugu bakazirima kugira bashorere wanyu gusa mwe murazirima none namwe nka company yanyu ego nk'akarorero muri uyu mwaka uheze 2024 twarari itomate hama turagerageza ibimubona ngaha anye biri mu vyavuye mu mwimbu twarimye rero hari n'ibindi twagiye kurangura muri komine Muyinga za Rugari aho hasanzwe hari abarimyi rero barimo igiterwa c'itomate cyane ku bwinshi yego nabo twarahejeje turabaheza isoko no mwimbu rero mubona wavuye mu itomate twirimiye no mu zindi twagiye tugura okay umuntu ariko arakurikira ikiganiro ashobora kuba yibereye mu Cibitoke cya Rugombo ibubanza hehe henshi hashoboka acha niyumva ko habayeho uruganda ruhingura itomate aza kumva ko arose isoko abantu bari kure bategere ngaha none boshobora kurima bakaronka isoko iwanyu ego neza cyane kubera tuzikora no mu ntara za Kirundo itomate tukashora abarimyi yo mu Kirundo za Ngozi tukabashora amatomate rero nta nkeka ko nubwo haba mu ntara za Cankuzo Ruyigi tumvise ko hari umwimbu w'itomate umusesekara twashaka kugenda tukazana itomate tukabafasha tukabaheza isoko tukazihinga tukazibika nubwo habayeho izi mwe mwahinguye mbega hajya burya muzita gute iyo ni purée de tomate ego purée de tomate polpa di pomodoro okay iyi none kubera hari hasanzwe yabaho izindi tomati zaciye mu ruganda muga nyinshi nibaza ko ari imva amahanga yego niki cyo tuma rero nk'umuntu yaramenyereye zijya doke iyo za kuri izinye kandi zijya yarazimenyereye murakoze ni kibazo ciza cyane yego nk'ikintu cyo tuma umuntu yava kwa zidya bari bamenyereye akakoresha izi dusanzwe twihingurira twebwe icambere mwabanje murumva akamaro k'urutomate yego uretse ko bo kwihereza zidya bari basanzwe bamenyereye zimva amahanga basaba ko meza bateye n'izindi ngwara twebwe itomate yiwacu je no hanura nk'abasanzwe bakoresha itomate ko boza bakiheza itomate duhingura kubera donka akabirya rero akabirya kari mu itomate duhingura nuko iri naturelle iri naturelle ni itomate y'umwimerera mu Kirundi itomate y'umwimerere yego ni itomate y'umwimerere turimira hiwacu iyo tuyihingura uko nyene nta zindi produit chimique mushiramo oya nta produit chimique ni mirimo yego wow donc nibaza ko bariko badukurikira ivyo bariko baravyumva mugabo rero burya nta mugambi numwe utabufise ngira ngo indoto nini ishoboka indoto nini donc yakazoza narijya muzi ko n'igihugu gifite umugambi w'imbono kazoza y'igihugu cifashe kandi giteye imbere neza cyane namwe murotiki mu mbono kazoza cifuzo cyacu nuko twifuza ko iyi koperative yacu izo bifise ishisharo mu ntara zose z'igihugu ego kuburyo ntibaranye kore Muyinga honyene yego ntibigikorera ngahe Muyinga honyene Ingozi twe dufise icicaro mu ntara zose kuburyo wa murimo w'itomata hari hose azoshera umwimbu wiwe ahageze donc hagufi yiwe yego hagufi yiwe yego donc ico gihe urumva ngira ngo no kwiyumvira kujana wa mwimbo hanze bizoba bigeze yego urumva tutoya tugira umwimbo w'umusesekara hama dushora no hanze yego nibaza ko kugira ngo muje hanze canke mushore hanze muje ku idovize ari uko muzoba mwabanje guhaza abarundi benshi mugabo kandi none ko ngaha hasanzwe hashokera nyinshi zimva amahanga nibaza ko zihashokera ko yata nyinshi n'ubundi zihari ngaha muriteze nuvuga gute kukonkiransanya nize zindi ziva hanze kuzitsinda ku isoko yo ngaha mu Burundi neza cyane doke ko muzokora iki kugira ngo abarundi neza na neza bavuga ati yamara ruri automatic kabisa je mbizo kugera yego ico tuzokora nuko
ubwa mbere abarundi twomenyera ibintu bikorewe iwacu mu Burundi tuzobamenyereza buke buke babone bitubigisha akamaro kuri tomate nkuko twabitanguye tubivuga mu ntango y'ikiganiro hama gutyo bose bumve batahure ko kwihereza urutomate ari ingirakamaro na cyane ko ata bintu dushiramo vy'amaproduits chimique ari urutomate rw'umwimerera rw'iwacu ngahi mu Burundi. Okay, ariko isi y'u Burundi isanze ari isi ndimwe kandi imera hajya ari ahantu uje mu Burundi atabi tomate yaje tomate zibantu bameze gute. Tomate ntiziba ahariho hose mu Burundi. Hari intara usanga itomate bazirimye zidakunda aho n'izindi ntara usanga itomate bazirima nk'utya turimo ibigori rero iyi ntara ya Muyinga iri mu ntara zirimo itomate ku bwinshi mugabo kubera iki donc zikunda ahantu hashushe canke hakanye cyane zikunda ahantu bameze gute. Nibaza ko itomate ziba zikunda ahantu aho bahagereranije hadashushe gose kandi hadakanye gose. Ego. Waruzi ko inyanya zahi wacu arizo zihingurwa zikaca zitwa Porpade Pomodoro. Ivyo ntumva ko ari byo hanze. Ni inyanya zihingurirwa mu ruganda MPPAP. Ico ni giki? Ni uruganda ruhingura ibivuye mu nyanya mu buryo kama. Ntakaye kabijya rero. Bahingura inyanya ibihinguwemwo bikitwa Porpade Pomodoro. Byo si bimwe byo hanze. Porpade Pomodoro ni inyanya zihinguriwe hiwacu. Hoho bararampiza. Ego cyane. MPPAP iri mu Yinga quartier Mukoni extension kurya gatatu ni 22 no kuri Hongwe urahasanga Porpade Pomodoro kuwitwa Janine kukabeza uyisanga kuwitwa Egide n'Ingozi muzodusanga hepfo y'isoko nkuru ya Ngozi kuwitwa Alexandre turi kandi no kuri Boucherie imbere ya Sokabo Chef Fidel ushaka kugira icubaza imuyinga akura kuri 68 69 15 57 Ingozi akura kuri 69 11 ubusindwi ubusarimwe. Okay, bagenzi mudukurikirana kuri Agaciro Media nkuko mwabibonye twashitse muri runo ruganda hano Muyinga twazunguruka ariko rero hari uwatanguje cange yazanye ikiciyumviro ni Oscar asanzwe mu gihugu cy'Ubutaliyano turashobora gukoresha telefone tumuhamagare maze atuganize. Monsieur Oscar tukuramutse cyane. Nande ndabaramukije. Ego. Ndabaramukije ego. Karibu cyane ku Gaciro Media. Murakoze. Kano kanya mu gihugu cyo nkuko mubivuze mu ego Muyinga nibaza yuko bakomeye. Kandi namwe nibaza yuko mwari Bujumbura. Ego cyane. Monsieur Oscar musanzwe muri mu gihugu cy'Ubutaliyano kano kanya igihugu cy'Ubutaliyano klima yahimeze gute? No kuvuga igihugu cy'Ubutaliyano gifise klima mediterranee naho klima iguma ihinduka. No kuvuga muri sud hari klima mediterranee ukaduga gushika mu Marte. Nga klima generale ni klima mediterranee. Musanzwe harashuha muci muri ivere hagakanya ego dogre chumkanga. Okay, mu gihugu cyaje cy'Ubutaliyano burya abantu bararima gose ga Monsieur Oscar. Mu gihugu cy'Ubutaliyano abantu bararima kandi bararima cyane bararima bitandukanye. Kuvuga yuko ni leader mondial kugiterwa turiko turakora. Kuvuga na n'ikiyumviro niho cyatanguye. Okay. Mu Burundi yaga no kuvuga igiterwa c'itomati jewe ziri Burundi nabona yuko hagera igihe nko mu kwezi k'umunani kuko 9 itomati zibaye nyinshi cyane babishora. Ego. Hanyuma rero navuga bishoboka maze gushika mu Butaliyano ingene ngaha bakora ugasanga mu kinyene naho nyene niko bimeze bazisarwa mu kwezi k'umunani mu kw'icyenda bakazitekera bakazozifungura umwaka wose bizoshika izindi zera.
hanyuma ndangije ndavuga ati ibintu ntibishoboka ku bana b'abanyagihugu babikora ibintu bisanzwe reka rero nawe natwe ingene dutangura niho icyiyumviro cyane kuko turavuga ndavuga nti turashobora kugira ikintu twokora tuzayagira tutarinze kuza turavuga ngo yambu mwimwe tugire mu bw'ikintu natwe dukora gishobora guterera igihugu akamaro niyo ntumbero rero haciye gukora sosomati mu gihugu cy'u Burundi hazanzwe ata ibintu bijyanye na conservation donc ibintu bijyanye no kubika umwimbo biriko ntivyari bimenyerewe gose kiretse ko nabonye nk'ikigo Anagesa kiriko kirabikora ku bigori mwebwe kugira muca muhitamo itomati muvuga yuko ico cyumviro coba cazanye nuko mwabonye ko iyo umwimbo wabaye mwinshi bica vyononekara conyene mu bisanzwe ni n'akaryo ko kurondera iyindi filiyeri ishobora kunganira ifiliyeri zisanzwe zihari nk'ikawa n'icayi mu bisanzwe kubera itomati ari itanunze ya oro ruje natwe twashatse kuza muri iyo ntumbero kugira dukore filiyeri y'itomati no mu bindi bigo no mu gihugu cy'Ubutaliyano hariho filiyeri y'Itomati ikorwa nico gituma twashaka duhimirize abanyagihugu bose barima igiterwa cy'itomati baze dukorere hamwe dukore filiyeri y'itomati kore neza duhingure dushobore no gushora mu karere dusanzwe turimo bishoboka tujyane no mu mahanga yego ni ikintu nabonye gishobora kuzanira amahera y'agaciro igihugu kandi bigatuma tujya no kweporta itomati kandi na tuzingi tukagata n'ibiciro hamwe ku buryo bw'uko udasanga zanzinze no munsi bazongera zizimbuke ejo okay ico giga Monsieur Sikari keshi na keshi gukora ikintu abantu benshi bemera kukiyoboka kubera ko cyari gisanzwe kimenyerewe kiriho aho mwazana umugambi abo mwawusigura bwa mbere ko mwokorana byari huse ko bokumva novuga yuko ari ikintu kigorana abarundi burya abarundi gukorera hamwe no kuzana ikintu wagira iki kintu kimeze uku usanga bigoye ukuvuga bo bashaka ibintu byoroshe ibintu bitagoye mugabo ni ikintu vraiment novuga yuko cyatugoye kandi mugabo twamenyeyo byinshi twigiyemo byinshi ukuvuga twaramaze kuraba neza mu Burundi umuntu wese yohaza igiterwa cy'itomati nta mbuto dufise ukuvuga ivyo abo muri izabu bo bitubwira kuko twaravuganye nanje kenshi baravuze yuko nta giterwa cy'itomati bariko barakorera ukuvuga nta variyete y'izwi ishobora kuvamo sositomati ukuvuga nibaza yuko abashobora kutubwira mu Cibitoke baragerageza ishirahamwe barashobora kutubwira yuko ryugaye Ingozi umuhisi perezida Nkurunziza yarabigerageje Ingozi mu vyegwa industry irugaye no kuvuga ibintu amakosa abantu benshi bakora nuguhera ico bita base kuvuga fondation tudakoze fondation ingorane zose ziraza uvuga twebwe rero ivyo twaraze twavuga ati reka duhere hasi tugende twakosora ingorane zigenda ziza muri ico gitego twaramaze gukosora ingorane z'imbuto twarazirose ni kuvuga imbuto ubu imbuto dutegerezwa kugenda tukarondera certificat d'importation tukazizana ukuvuga imbuto tumaze kuvugana n'ikigo bita Parma Alimenta gisanzwe gifashwa na Parma kubera Parma ni nka Province Agro-Industrielle niho bakorera donc muri ico gihugu c'Ubutaliyano nyene muri iki gihugu c'Ubutaliyano niho hari ishirahamwe bita Muti nuko iyi tomati zitazi yo mugabo au niveau international Muti barayizi iri muri gihugu
muri province ya Parma. No kuvuga niho novuga bari leader mugano muri side harimo amashirahamwe menshi kuri tomati ngaha mugabo leader yazi yose n'imbuti iri Parma. Hajya burya itomati koko burya ziri ubwoko bumwe canke ziri amoko menshi imbuto zazo. Itomati ziri amoko menshi mugabo urubuto variety yamaze kugeragezwa na Parma rimwe harifashijemo n'igihugu c'Ubutaliyano ngaho mu Kivoga irazwi gusa ndiye kubaza muri ntuzenya muri izawu yuko bayarogiste kuba bari bavuze yuko ikiri codifié no kuvuga twavuganye n'abayikoreye kawo mu Butaliyano turandikirana email barambwira variety yuko iri codifié ngasigaje kubaza neza muri izawu yuko babahaye ntuzenya kode yayo ngabo barayikoreye. Umuntu wese yoza ngaho i Burundi ngwaje gukora sauce tomate atabanje kurezorwa izo ngorane n'ingorane benshi nabyo bazi mugani ingorane ziri bacyafise ingorane z'urubuto mugabo turiko turazitorera inyishu ndafise ishirahamwe rishobora kuba imbuto tukaza tukaraba yuko imbuto bagize yuko ushobora kwitwara no mu n'ahandi hatandukanye mu gihugu abafise certificat d'importation n'ubuwoyindukira bibaza yuko imbuto zose zimushikiye kubera nabayijeje kuzirungika biraka bavuga ngaha mu Butaliyano kuri duwane yuko bidashobora Burundi butemera imbuto zisohoka kuvuga nico ndirindiriye certificat d'importation de semence kugira ngo ikimbuto banyene zitwara. None umuntu yo kwibaza ati hari hasanzwe hariho itomati ziva hanze donc amasosi tomate ndavuga sauce tomate mwebwe murayizanye iyi akarusho kazoba kari hehe ku Murundi ari ngaha donc ndavuga wa muguzi wa mukiriya no kuvuga wa mukiriya sauce tomate yiwacu tumaze kugerageza dukora iri mu macupa ubu ushobora kuyitora ukayiteka uko nyene itandukanye uri hari ya sauce tomate isanzwe ngaha bita sasa nuko ukagura na garama 70 ukajya kugura izindi tomate iyi wacu aho bitandukanye nuko uyigura ukajya kuyiteka nta zindi tomate bikenewe n'ikiguko ziguko ahubwo nyene murambona kenshi nka tuye ziya tomate zazi hasanzwe bita sauce tomate nubundi bavuga ko ari tomate kandi biravye koko ni tomate mugabo iyo uzikoresheje biragusaba ko kesho urinda kuzana zijya zindi waguze ku isoko kugira ngo zigire inguvu nk'itomate mwebwe ziri naturel nta kindi kintu nakimwe kirimo no kuvuga itomate zisanzwe ziri naturel no mubika biroroshe cyane nkuko abantu bakavyibaza kuvuga sinoja muri detail ngabo ikintu coroshe iyo hageze ingorane kubera kurikiza pH do conservation uradoza ugakoresha ibintu biri naturel kuvuga ni naturel sinja muri detail mugabo abishoboye nimba bashaka detail sinzi uko no bivuga mugabo itomate zisanzwe ishobora kubiki mugabo utegeza gukurikiza remezire zatanzwe na BBN nuko twari kumwe ari abantu twari kumwe twinjiranye mu ruganda nabonye barayihonjeje basanga n'icupa bwo borimwa bakarimara donc ni tomate zidasosa hari iki donc ubwo buhinga butuma zitaza gusosa koko abantu bumve ko biguma biri naturel. No ni itomati ziri naturel icyo twongeramo gusa kubera yuko mataramenya kuziteka twongeramo agatungurusumu n'aka-antioxida twongeramo n'amavuta ya elayo arimo muri iyo bita huile d'olive gusa yitwe biri naturel je izo baganaza kubera yuko mu gihugu c'Ubutaliyano ari nka culture
utora utuvuta dukeya twa erayone ugashyiramo udutungurusumu n'utumani hanyuma ugateka nk'iminota nk'itanu hanyuma tuya tutungurusumu ukadukuramo ukaduta ni ukuvuga kubera dufite imeze ukuntu ni ukuvuga kubera abanyagihugu batazi kuziteka twashimye kubaha iyi bien prepare kugira babimenye nubwo umuntu abizi neza wokongeramo unazitetse ugashyira urongeramo amazi mu bisanzwe kugira hino irashobora kumaze kandi ukaguma ku ruhande hino irashobora kugira avamo amazi ikaba konsantre maze rero kuba konsantre iba yataye ibi akanovera k'itomati icyo bituma uba n'izo sosi tomati bakuzanira atakanovera wumva k'itomati bwaba abandi kanguye agikamurwa ivyo rero nibyo bidashaka kugira zigumane ka kanovera k'itomati na vya vyunyunyu vya ngombwa biri mw'itomati ivyo dushaka kugira abanyagihugu tubahe ikintu kimeze neza. Okay. Hari muriko mubikorera Muyinga mugabo nk'ubunye abantu boshaka ko kurangura ivyo donc ibiba vyahinguriwe ngahi wacu mugabo usanga bari mu bure butandukanye zirashobora kubashikira murateganya kugira ikintu cya decentralisation no kuvuga turiko cya decentralisation nk'ubu Ngozi turafise point of vente zibiri no kuvuga abantu bari Ngozi bashobora kuzigura Muyinga turafise point of vente zibiri n'abandi bantu bashaka kugira point of vente no kurangura bashobora barungika hangora. Okay. Donc nabonye icupa zirimwo n'amafaranga donc en fait mvuze la quantité nabonye uko ziba zingana ubwinshi n'amafaranga muzigurisha nabonye bidahuye donc ni make ntimufise ubwoba ko muzohava muhomba mwaravyizeho neza ga Mutama Oscar. Ico ni ikintu twize neza no kuvuga itomati kugira nduhe ikintu abanyagihugu bakazimbwe dushaka kubazima no kuvuga icupa ku muguzi wanyuma kurigurisha ibihumbi 3 umuguzi wanyuma ari ibihumbi 3 hari Muyinga hari Ngozi tugurisha ibihumbi 3 kuvuga na magrama 330 n'ibihumbi 3 urangura ikarate tuyigurisha ibihumbi 30 niyo tuyitangira. Okay. Kuri nobo gute mu migambi yari yose barategura ntuze ya imbono y'umugambi bari bariko rakora mwibona hehe murateganya ko umunsi umwe muzokwagura kumbure hakaba ukurima hano henshi nkuko uno munsi ijya ntara ya nyine ya Muyinga hariho abegeranye ivoka n'ivoka ivuye imakamba bayitwara hariya. No kuvuga itomati mu bisanzwe nyene bikorwa bisaba yuko zitegereza kuba prepare impande y'ahantu zarimiwe zitegereza kugenda urugendo rurerure bizova mu citowe ngo zizi Muyinga zoba zamaze umva duteganya yuko tumaze kwegeranya abanyagihugu hamwe bakaja hamwe kugira ahantu hose tuhashire pedo transformation uretse bishitse yuko tugenda mu ntara tugafata intara uko zabaye inyango zitanu ubu intara yose ikagira pedo transformation byo bavyiza ukuvuga turi muri madiscussion n'amabanki y'u Burundi kugira turabe yuko twozana ikintu kinini ku buryo bw'uko dushobora kugira transformation mu Burundi aho nabivuze ubwa mbere ni base kuvuga twozana ibintu n'ibyo udafise aho uzokora itomati kubera ari ikintu gikorwa umwanya mutoya n'amezi abiri bikenerwa yuko umuntu agira ntumbenya haba hari abanyagihugu bose bakumva yuko icyo kintu gishobora kugirira akamaro kuvuga nk'ubu umunyagihugu wo mu rugari twaguriye uno mwaka nibaza yuko yobitubwira muri commentaire
nibaza yuko yashimye itomati yarazigize turamubwira ati aziduhe tumuha amafaranga ubu ziri konserve ni ukuvuga bica bituma yuko ubu uziduze ziri ku giciro cyo hejuru twebwe igiciro kistabile iduhindura ngo ni muci ni mvura ngo ntazihaye biguma ari uko nyene icyo dushaka abanyagihugu ntibazimwe baronke ikintu ibiciro bitaguma bihindagurika buri mwanya yego okay kubijanye n'izi tomati ya mutaniki wumva vy'ukuri ko abarundi bakwiye kuzimenya ko kirenze ibituvuze ukuvuga ikintu bategeza kuzimenyera ko izi tomati z'iwacu ni tomati z'umwimerere zitavanze n'ibindi bintu kandi tuzi iyo zivuye origine ni ukuvuga itomati zizirava hanze sasa nuvuga ngo iri n'iyi ukuvuga ivyo bintu twebwe ni itomati z'i Burundi zarimiwe i Burundi ziri certifiye kurimwa i Burundi naho nyene hakiragahaze nk'uko twabivuze itomati turiko tugakoresha n'itomati za gatore si itomati zarizo zose abari n'itomati baratubwira umuntu ari n'itomati za gatore urashobora kuronka sauce tomati nziza naho nyene bikigoranye kantite ntiri nini cyane nk'uko tubona mu bundi bwoko bw'itomati ukuvuga rero nibaza yuko itandukano rihari ry'itomati z'iwacu n'itomati z'umwimerere kandi ziryoshe umuntu wese yaje kugura ku itomati abazumvirije bose barashimye nta muntu n'umwe yovuga ngo ntiyigeze ashima ivyo twaguze ubwo n'utarangura yoza akagura akagenda agahonje akavuga ati itomati zimeze uku zimeze uku ivyo dukosora bagenda barabitubwira ubundi se wese yuko icyo dukosora yotubwira akadutera ivyiyumviro ivyo dukeneye hanyuma tugahamagarira n'abanyagihugu benshi cyane n'abantu b'abanyamitahe baze dukora ikintu kinini ukuvuga ikintu gishobora kuba transforme tukaronka iri kantite ishobora gukwiza igihugu cose kubera muri uno mwanya nta bintu bikwiye igihugu cose twokora muri ukuvuga nta bintu by'igihugu byose dufise muga iyo niyo mbono turiko turazana ego bikuze mu myaka nk'itanu tuzoba dukwije igihugu cose ku buryo bw'uko itomati dushobora gukora zo mu gihugu cose niyo hangiro turiko turiye imyaka itanu uzadukwije igihugu cose dushobora no gushora mu mahanga ego mu bihugu duhana imbibi iyo niyo vision turiko turiha kandi niyo ntumbero dufise hariho abantu kenshi nabonye usanga bagira umugambi wose babonye bawumvisemo akaryo yuko ushobora kunguka nabo bavuga ati ahubwo reka tubaze ko bataba badushiriyeho amahirwe yuko natwe dushiramo agatahi muri societe cooperative yanyu woshima ivyo vyiyumviro ko aza kongereza mwofatana urugendo akaba umwe muri mwebwe ngaho ni ukuvuga ikintu duhamagarira dushaka gukora ni uko abantu b'abanyagihugu barimo itomati aribo twokwifuza yuko baza kubera nibo bazoduha wa mwimbu kandi wa mwimbu wawushora iwacu bazozira n'akantu uze n'akarusho kuko ntuze valere ajute inyungu ivuyemo igaruka iwabo dushaka gukora hakuye iyo bita nuzenya industrie communautaire na kiya kintu bakoze muri Burkina Faso nico kintu nabonye cyiza ku buryo bw'uko imitayi iva mu banyagihugu bahari itomati bakazishora hanyuma inyungu ivuyemo ikabagarukamo kugira nabo bagire akarusho bahakura ntibabe nka wa mudandaza aza kunguka agaca atwara amafaranga mu bw'ibintu byose bikorerwe muri nuzenya muri communauté bagira ico bakura n'akazi karimwo baje gukora ukuvuga ibintu byose biye icyo bita circuit fermé abanyamitahe ntawe wabaza mugabo umunyagihugu ujyanye n'itomati niwe cyane cyane turondera kwani bazoza kurimizwa mbuto niwe azokurikirana karite akamenya yuko ibyo bintu ari ibyiwe
ari vyiwe atarima ari mirundi muntu nimba katimeze neza abavuga ikintu ni gwanje ico bituma duhamagarira abantu baje mu basanzwe bitomate baje mu makoperative tugire koperative nationale tugire filiere y'itomate nuko no mu bindi bihugu ihari no mu Butaliyano aho filiere tomate hanyuma rero nuzenya turondera abakadrema abanyabindimo badukurikirane abanyagihugu n'imbuto ica yoroha kuza ije ku bantu bari hamwe biza ivyoroha ni ukuvuga icyo nicyo cyobaciza mugabo abanyagihugu n'abandi bashaka bumva yuko bashaka kugira iterambere ry'igihugu bari hanze bashaka kuza mu gihugu bavuga bati iki kintu hariho ikintu naterereye ku gihugu nabo bazemo iki kintu turiko turagikora ntibaze bumva amahera mugabo bumve yuko iki kintu gishobora kugira akamaro abanyagihugu ego n'inyungu y'umuntu irasanzwe mugabo iki kintu kiriko kirakorwa kugira umuntu agira ico aterereye muri ya mboneka zoza igihugu c'iwacu giteye imbere twese turaryoherwa icyo kintu ni ishema kuri ku bantu umuntu wese ashaka ishema ry'igihugu aze agira icyo aterereye kuvuga ko biyoza muri koperative iwacu mugabo aje vyaziza kugira tugendere hamwe nuko sinzi nimba atakindi cyo kurenza ko ngira ngo twoca tugarukeze ikiyago ngaha akaja mu burenza ko nohamagarira abarundi bo hanze kuza kugira bagire ico baterereye igihugu kugira bishobore gutera imbere kuko ibihugu byose byateye imbere kubera igihugu giteza imbere na ba nyeneco yego cyane nta muntu n'umwe yogerwa yuko igihugu c'Uburundi c'iwacu kiguma kize bwa nyuma ni ukuvuga igihugu kiri industrialize industry nizo batejeje imbere igihugu kuvuga kongera agaciro ku bintu umuntu aba yakora nibyo biteza imbere igihugu kuvuga yuko twotera imbere sans industrialisation ivyo bintu ntibishoboka uvuga dutegereza guca abandi baciye uburorero tuza turatora uburorero mu bandi bakora uvuga ndabona benshi bariko barakora ni vyiza kandi umuntu arashima vraiment babandanye uko ugana abandi bishoboka baze kugira ngo igihugu cyacu imbere kugira mu 2040 igihugu cyacu kizobe kiteye imbere kandi kiri industrialisé cyane gose okay ndagushimiye gose ako twebwe muri bikeya dushobora turiko turakora abashaka kuza ko dufatanye urugendo baze nibaza yuko tuzosubira kugirana ikiganiro n'ubu nyene nyuma y'umwaka tubereka aho tugeze nibaza yuko uko mwabibonye nibaza yuko nyuma y'umwaka siko muzobisanga tuzoba turi ku yindi nimbo cyane ukuvuga umuntu atari karanzi no munsi amenye yuko ibintu nyuma y'umwaka bizaba bimusize cyane bati ko twaza ku yindi nimbo novuga yuko dutegereza gushira icyo giterwa kuri niveau international ako gacupa naho bakabona ubu tugira tuje kuri nuzenya ku yindi nimbo tugira tuje ku mabone no conserve nivyo tubona bi transportable kugira yuko n'agacupa katameze neza mugabo ujana ikintu kure bikimeneke bikigiriki tutegereza kuja ngaho kuvuga tuzera yuko nyuma y'umwaka tuzoba tugeze ku yindi nama nuko Monsieur Oscar ndagushimiye cyane kuri ibi vyiyumviro muheje dusangiza musangiza n'abakunzi b'ikinyamakuru Agaciro Media tubifurije umugoroba mwiza reka dushimire kandi abandi bantu bose badukurikiye kuri Agaciro Media sangiza kino kiganiro abandi ahasigaye tuzohuriye mu biganiro by'ubutaha bari kumena Omdi Shanjima bye bye.